s'élance au ciel comme une verge. Les serpents naufragés viennent sur la berge. Les oiseaux dénonçaient que le chasseur flamberge. Les diamants constellés qui fuient les pâles couches. Tous les yeux de la rue qui crèvent sur ta bouche. Le pavé que tu foules et ma voix que tu touches. Les amants accolés muets comme la cire. Les culottes des femmes où le monde se mire. Les fauves repentis qui rendent des martyrs. Le ventre des pendus qui coule des potences. Les noces pathétiques où les larmes sont roses. Les émigrants qui n'ont jamais de pain d'avance. Les mains transfigurées qui règlent la tzigane. Baudelaire et Shakespeare au chevet des profanes. Les chevaux condamnés et leur dernière avoine. La voix pour commander à mille couturières. Un lit avec le Parthénon comme litière. Le catéchisme de la joie, la vie entière. Des violons barrissant les complaintes futures. Des tonnes de crachats sur la criticature. Le vent du large et des bûchers pour les clôtures. Des langues pour parler aux chinois faméliques, des poumons pour souffler au ventre des phtisiques, des javas pour brouiller les chants patriotiques. Le ruisseau qui jouit jusqu'au havre sans trêve, le malheureux, le chien qui meurt, l'homme qui crève, le sang des femmes qui sont mortes sans un rêve. Les cheveux élagués qui cherchent des caresses. Le remords amical du prêtre qui confesse. Les yeux des tout-petits riboulants de tendresse. L'orgue de la nature au souffle de violette. Les rendez-vous mystérieux sous la voilette. Le numéro que tu voulais à la roulette. Les portes de secours battant sur les étoiles, les vendredis des Robinson, des capitales, la boussole des veuves aveugles sous leur voile. Le vain espoir des mitraillés sous la mitraille, la poitrine qui bat sous les pâles médailles, le Jésus désertant le fruit de tes entrailles, les dentelles flottant au nez de la misère. Le loup blessé à mort, qu'on regarde se taire. Le chant du coq et le silence de Saint-Pierre. Les cœurs déchiquetés qui parlent aux fantômes. Les gens de bien qui ont désintégré la tombe. Le capital qui joue au dé notre royaume. Et puis le majuscule ennui qui nous sclérose, mon pauvre amour, car nous pensions les mêmes choses en attendant que l'ange nous métamorphose.